Na drzewie wysokim, pod białym obłokiem, siedziała małpeczka Haneczka. Siedziała tam sama, bo tego dnia z rana z miasteczka ruszyła wycieczka. A razem z wycieczką odpłynęła rzeczką małpeczki Haneczki mamusia. Zabrała banany i bagaż niemały, żegnając z czułością tatusia. I choć powtarzała, choć obiecywała, że wróci do swojej córeczki, Haneczka płakała i wierzyć nie chciała, wzdychała więc smutno do rzeczki. Och rzeczko, tak bardzo mi ciężko, do ciebie więc prośby te niosę. Tak bardzo cię błagam, zwróć mamę mi zaraz, bo dłużej już tego nie zniosę. Lecz rzeczka milczała, a małpka czekała i choć nawet tatuś powtarzał, że wróci niebawem mamusia z bagażem, przekonać jej rady nie dawał. Wtem gepard zawitał, uśmiechem powitał i Hanie zaczął podpytywać. Bawimy się razem? Mam żelki i draże, wyżerka więc będzie prawdziwa. Lecz małpka milczała i ciągle czekała, nie miała ochoty się bawić. Po cichu płakała, rozmawiać nie chciała, nikt nie mógł nic na to poradzić. Papuga skrzydełkiem pomachała z wdziękiem, Haneczki uwagę chcąc zwrócić. Chodź z nami na koncert, idzie nosorożec i zebra, żyrafa i guziec. Lecz małpka milczała i ciągle czekała, nie miała ochoty się bawić. Po cichu płakała, rozmawiać nie chciała, nikt nie mógł nic na to poradzić. Pod drzewkiem słoniątko machnęło swą trąbką i Hanie zaczęło namawiać. Chodź, pobaw się ze mną, łopatką i wędką, nie możesz wciąż siedzieć tu sama. Lecz Hania milczała i ciągle czekała. I tak minął dzionek calutki. Ciemno się zrobiło i przykro jej było. Za listkiem schowała swe smutki. A nagle wieczorem stanęła przed domem mamusia małpeczki Haneczki. Tak jak obiecała, tak jak powtarzała, wróciła do swojej córeczki. Lecz co to ma znaczyć? Haneczka znów płacze, więc tuli ją mama w ramionach. Och, czemu ten lament? Wróciłam, kochanie. Skąd smutek ten wielki w twych oczach? Bo dzień zmarnowany, z tęsknoty do mamy, choć przecież mówiła, że wróci. I już po zabawie, i już jest po sprawie, nikt Hani już dzionka nie zwróci. Więc morał już znacie, by mamie i tacie uwierzyć we wszystko, co mówią. A jak są smuteczki, włożyć je do teczki i bawić się długo, oj długo.